Unue mi volas danki la iranan congresson pro la invito partopreni, ancau se nur virtuale. Mi estas Laura Brazzabini, cae mi volas saluti ciuin partoprenantoin in la congresso, nome de Itala Esperanto Federazio, kiel gia vicepresidentino, de Itala Instituto de Esperanto, kiel generala direttoro, cae ancau nome della congresso de ILEI, quiu occasos in Augusto in Italio, mi ciel estrarano pri congressoi de ILEI. Cae mi invitas partopreni in la congresso de instruistoi de ILEI, rete se ne eblos ceste. Cae nun ien nia prelego. La temo della congresso estas Post Esperanta Mondo. Cai, dum la venontai minutoi, mi volas, kiel instruistino, paroli pri educado, instruado por la estontezo. Char, kiel instruistoi, cai ancau instruistoi de Esperanto, oni devas ciam pripensi pri la estontezo. Estontezo estas defio. Instruado estas defio. Kiui estas la defioi? Kion ni povas fari kiel instruistoi? Ni parolos pri la estontezo, kiun ni devas proponi al niai studentoi, kai ni devas fari gin per novaj al portai instruai strategioi, por construi la instruadon, cae la parolantoin della Morgavo. Ni parolos pri pli fortigo de cognae funzioi en la ciferezza epoco. Por prepari niain studentoin, por alfronti la estontezon, necessas operatiae strategioi por construi la Morgavan instruadon cae trainadon. Educado por la estontezo concernas ainam spezon de curso, cae do ancau nia in esperanto cursoin. Mi faris provoca in demandoin. Ciui estas la shlosilvortoi por estonta educado? Laumi estas defio, proiecto, ciferezae capabloi generale. Ogni parola è esempio per la tiel nomata soft skills in angla, molla i capabloi, eble in esperanto. Aliai vortoi adapto, fido, espero. Resume, ecce instruante esperanto, ne devas accompagni studento in de aina agio al processo de cresco, educante ilin al consigio. Ni devas labori por antaŭenigi ŝanĝojn en la kunteksto en kiu ni vivas. Jen la defioj. Ni parolas pri klimata ŝanĝiĝo, pri la efiko de artefarita inteligenco, kiu ĉiam pli eniras la mondon de instruado. Oni parolas pri amasa imigradoj, pri pandemioj, pri tutmondaj konfliktoj. La pandemia ŝanĝigis al ni nia kutimojn kaj ankaŭ la manieron kiel ni instruas kaj lernas. Do ni ĉiam devas pensi pri la graveco de ŝanĝo kaj la defioj de la estonteco. Kiuj estos la plej grandaj? Certe necerteco, poluo, medio, dauripovo, lungado, tecnologio, falsa innovagioi, sano, cotopo. La defioi della estontezzo estas senfinai, cai instruado estas unu e la defioi. Gravas pensi pri critica pensado por alfronti tion cio estas neconata cai cio estos parto de morgau. Hodiaŭ la rapidezzo per kiu evoluas la teknologioj estas ega.
La pandemia, exemple, kiel mi diris antaue, changis la manieron kiel ni instruas. Kai cio ancora o changigios dum la venonta iaroi. Cio cio ocasas hodiau, antau quelca iaroi, estis parto de science fictio. La estontezzo ofte estas necertezzo, cae confuso, cae ciel ni instruistoi preparas studentoin al tio cion la morgaua mondo postulos. Ciu tio cion ni hodio instruas ancau estos utila morgau? Instruplanoi sencesse changigas, almenau in multai landoi cae in landoi submetitai alla angla tut mondigio. Ni vidas la care programoin, au ec la programoi della Itali Instituto de Esperanto, ciui changigas. Oni diras che oni devas teni la tempon. Se iu diros por instrui lingvon, ciel Esperanto, sufficias instrui la lingvon, la grammaticon, la ortografion, la vort provison, caien, farid. La respondo estas ne, cae ne. Ciel ni povas prepari niaen studentoin? Ni instruistoi ofte estas perditai pripensante pri la estontezzo, char ni ciam instruas same. Fakte, en ciu gruppo oni devus shangi la manieron instrui. Ne eblas ciam instrui in la sama maniero, dirante la sama in vortoin in la sama ordo, ciam. Anstataue, ni devas evoluigi lingvain ciferezzain transversa incapabloin. La defio de educado estas do eduki alla neconatajo. Nun calcai pripensoi por resilienzo. Al fronti citiu in defioin. Tri lavorto resilient, resilienzo estis grava problema traduci gin in la in Esperanto, fakte mi petis al diversai homoi plei parte in Italio por trovi la giusta vorton por la vorto resilient. Do educhi e mondo regata de necertezzo. Cion signifas lerni in la dudacunua iercento? Nician parolas pri capabloi de la dudacunua iercento. Gis antau quelca iaroi, exemple, oni parolis pri la quar zo in la angla, cui estis critica pensado, cun laboro, comunicado, cae creivo. Bone che in la angla cae in la itala ogni parola spri la quar zo, cae in esperanto, sed in esperanto ogni devas paroli pri la quar co. Do, critica pensado, basita sur resonado, analiso, solvado de problemoi. Cun laboro, cun gruppa laboro, uso de ciferezza tecnologio, cae l'alia co, comunicado, cae ancau creivo. La modello della quarco tui estis anstatauigita, cae considerita mal moderna. Ni nun havas la quin coin. Cio estas creivo, cun laboro, no? Flexeblezzo, capablo lavori ciel te amo, critica pensado, comunicado, cae nun anca ogni parola spri connecto. In esperanto eble la plei bona vorto estas ret aliro, sed gine comenzas per co. Do, ni vivas en ciferezza, au pli giuste, hibrida mondo. Ec niai cursoi, niai congressoi, ciel citiu, exemple, estas hibridai. Mi estas citie, in Italio, la plei multa iel vi in l'alia flanco della mondo, in Irano, cae aliai, in aliai partoi della mondo, mi pensas.
Nuntempe oni ec parolas pri la ses co, cun ancau la vorto en havo. Tamen traducita in esperanto o per la vorto en havo, content en la angla. Cai tiel la sesa co shinas malaperi. Do hodiau mi parolas pri la ses co. Sio sen enhavo estas sen utila. Gis hierau oni parolis pri instruado per capabloi, ium forgesante la enhavoin. Sed felice hodiau multe gravas ancau la enhavoi, giuste por esti pli proxime alla istontezzo, ciam ni besono silin. Do la defio instrui la istontezzon devas esti defia. Ni vivas en ciam changianta mondo. Niai studentui en curso de Esperanto appartenas al malsamai generazioi, cae foie ec estas mixitai en la sama curso. Estas malfacile instrui en homogenai cursoi, do ni pensu pri heterogenai. Ciuin iloin ni havas hodiau ienia dispono? Estas demando ciun ni instruistoi demandas al nimem. Por crei novigan instruadon ni havas tion cion oni nomas la scienzo de lernado, ciu inclusivas neuroscienzon, cognan psicologion, socian psicologion, cae lernadon, basitan pri evidentezzo, la tiel nomata en la angla evidence-based learning. Lernado cae instruado estas scienzoi. Ciel instruistoi oni devas ne nur coni la facoin ciuin instruas, sed ni devas ancau havi psicologian, metodican cae didactican trainadon. Ni devas si ciel funccias la homa menso, cae ni lernas tion de neuroscienzo. Bedaurinde, la plei granda parto della materialo concernanta la lernad scienzon estas en la angla, cae se instruisto au instruonto au instruanto ne conas la anglan lingvon, li au sci havas la problemon ne povi esplori citiu in temo in profunde. Lernado devas basigi sur scienza evidentezzo. Grava accademiulo John Hattie estus conata. John Hattie della Universitato de Melbourne in Australio comencis dirante che ni devas doni scienze certain respondo in pri lernado. Kial ni estas instruistoi? Cai ciam oni parolas pri esperanto, ne ciui estas instruistoi in la vera senso della vorto, multai estas instruantoi au instruemuloi. Doni a celo estas antauenigi la lernadon. Videbla lernado signifas plifortigan rolon por instruistoi, ciam ili igas taxantoi de sia propria instruado. Lau John Hattie, videbla lernado cae instruado ocasas ciam instruistui vidas lernadon per la oculoi de studentoi, cae helpas ilin igi siai proprei instruistoi. La instruisto estas tiu kiu si povas premi la giusta inclavoin in la giusta tempo por acquiri la plei altan lernan efficon. Metodologiai electoi ofte estas ne scienzae. Ciel instruistoi ni ofte havas limoin, de spazio, de tempo, cursae limoi, cae hatti studis la efficon en instruado. Ciui estas la factoroi cun positiva efico al instruado? Tiu estas cunula educado, la tiel nomata peer-to-peer education, trainai sugestoi, la lernanto in la centro della lerno processo,
ludado con l'uso dell'erm ludoi, l'aetoso della lezione estas tre grava, empatio, instigo, stimuli scivolemon, autentica i tasco, i compreneble, babileio, te amo laboro, reala tasco. Cai anche alia i factoroi, estas, mi posvas vidi citie in la lumbildo, cai oni ne evas forgesi la metaxilon, che un eble vi ciui tre bone conas. Sed estas anche negativai efficoi, esempio, longai pausoi interlezionoi. Pedagologoi e la tutta mondo demandas con renovigita interesso chi el fari la instruadon pli efica pro la premo de tecnologioi, in la lerneio, in la laboro, in la sozio. Lau lastatempa orientigio, la pli bonigo de instruai practicoi postulas che ili estu tractatai con la sama metodica rigoro chiel scienza i facoi. Precipe in Italio demandas al Antonio Calvani chiu de iaro i sequas la plei promes plenan esploron por instruista trainado inter chiui li identigis la evidence-based aliron iniziatita de Gianatti della fruai 1990 iaroi in anglosaxa mondo. La evidence-based pedagogia aliro adoptas educan practicon basitan sur la plei bona evidagio havebla. Por fari tion, la scienza literaturo pri instruado devas esti pli bone registrita, indexita, classita, taxita, cae alirebla por esploristoi cae instruistoi. Indizio consistas el resulto de hazardigitai controlitai provoi au aliai experimentitai au quasi experimentitai studoi. Frue en la iaro 2000 la edukisto John Hattie arrangis enqueton por la Novzelanda eduk ministerio sur la influo de familioi cae lernei strukturoi sur studenta lernado, vidu esempio referenzo in della iaro i 2003, perdono. Li rimarchis che multe da economia i rimedoi estis investita in la construado de nova i construagioi, ca in la reducto de classa i grandezoi. Multe da enfaso estis mettita sur la engagigion de gepatrui in l'administrado de lerneioi, ignorante ilian cun respondezon en plibonigo de la infanoi, dum la lernado, exemple, cae fine la malfacilagioi de lernantoi estis rielfigitai quasau ili estu la problemo cae quasau la lerneio ne havu citiun respondezon. Gli scribis esempio, intervenui de struttura in naturo, au pri familio, au pri politicoi, estas kiel serci sian monuion perditan in l'arbustoi, sed lantern fosto nur char tie estas lumo. La respondo lao hatti, cusci saliloche, nome en la instruistoi chiui interpretas tiu in politico in cae applicas ilin cae instruas en la limoi de siai classchambrui sole dum proximume decvin mil horoi con siai studentoi. En la sinteso de Hatti de circa o quincent mil studoi prilernadoi faritai en la iaroi 1990, exemple aperis che la factorui, chiui plei influas la lernadon, trovigas en la mano i de instruistoi. Ja, substrecis Hatti, tiui inter ili kiui elstaras. Hatti identigis quin caracterizajoin, kiuin li trovis en bonega instruistoi.
Do, la quin estas unu ili povas identiki e senza in representanto in de siai studentoi. Du, ili povas gvidi lernadon per class chambrai inter agoi. Tri, ili povas controlli lernadon kai disponigi in religon. Kai quar, capablas partopreni affezia in montroin. Kai finfine la quina capablas influi studentan atingon. Se oni pensas pri la instruado della estontezzo, estas ne eviteble interconsenti con la nova iloi starigitai dum la pandemio. Sed, chio giuste estos la tendatai tendenzoi por la venontai caicaiaroi? Chiui changioi estos por instruistoi cae por studentoi? Gis nun, fakte, instruei iloi cae instruei strategioi daure estas en plena evoluo, cae estas subtenatai de ciam novai technologiai rimedoi. Estas do clare che la lerneio nun atingis ciferezzan dimension, en ciu la al iro alla leziono cae la engagigo della lernantoi al prenis tutte alien visagion ol in la pasintezzo. Sed ciui estos la tendenzoi por la estontezzo? Educado della estontezzo, cae estos la tendenzoi. Post la grandega progresso farita in la lasta periodo, tecnologia big punto, estas attendite che estonte anca o la instruado daure movigios en la directon de ciferezza progresso. La nova rolo della instruisto e la bitpunto della distanza lernado, la instruisto estas comprenata chi è la sola parolanto cae estas destinita a farigi spezzo de faciliganto della leziono. Ni havas la inversan class chambron. Doggi estas sistemo chiu estas usata de quelca tempo chiel alternativa instruilo, danche al chiu la lernanto estas metita in la centron de lernado. Ni havas la personigitan instruado. Quancam la tendenzo estas labori en proxima cun laboro cun aliai. Estonte estos ciam pli verŝajne che creigios ciam pli personigitai studvojoi laula besonoi de ciu studento. E la venonta e iaroi do oni attendas che la tendenzoi aperintai ciare pli cae pli intensigios cae che la instruado estos conceptita ciel integra sistemo en ciu cun existos tradizia instruado cae diversai formoi de artefarita intelligentezzo. Oni nun multe parolas pri la metaverso, sed tion estas la hodiaŭa temo. Resumante, la uson de ciferezza tecnologio, la apoi, de la apoi, educai ludoi, artefarita intelligentezzo, estas la cefai punctoi de instruado. Lerni esperanton pliigas la critican pensadon picuni iam parolis. Cae granda gravezzo estas ancau al fixita al sugestoi. La lerno celui estas dividitai cun la lernantoi. Cae lernantoi helpas nin. Instruistoi. La voce della lernanto deve esti taxata tre grava dum la lezionoi. Tiel renovigo della didattica agato. La studento ci amestas in la centro della instru procedo, cai la inhavo ancau devas occupi la centron. Do la rolo della instruisto devas esti duobla. Li au sci estas tiu quiu trovas elireion cae quiu gvidas la studentoin por trovi gin.
La instruisto deva sesti di diri schiel musicisto, chiu deva spremi la clavoin, chiu in li ausci besonas, por trovi la celon. Devas, la instruisto devas havi pedagogian sion pri la lingvo, chiun li ausci instruas, por atingi studentan successon. La instruisto devas compreni chie cae cial la studentoi eraras, cae imagi la malfacilajoin, cae clarigi ilin al ili. La instruisto devas trovi giustan exemploin, devas celi resonadon, cae erar trovon. Tre grava estas la lernado de eraroi. Fakte vi lernas per eraroi. Cai fine la instruisto estas vidata kiel faciliganto de lernado sen nur fronta lezionoi. Do multe ancora ni devas fari cai pripensi por la estontezo, sed jen tio kion mi pensas cai opinias, considerante ancau kelkain scienzain factoroin pri instruado kai lernado generale. Duncan.